Kei te pakari are te ora o te reo Māori rānei, kei te wā i mō rea rea rānei. Koenei ngā momo pātai i kōrerotia e te reo o te uru, me tete i kaia ko reo Māori e mai ana ki te wānanga o Aotearoa ki Whanganui. E tika ana kia uia tēnei pātai ei te timatanga nei o te wiki o te reo Māori. I tōku au katoa e kite ana hau i te ora o te reo. Me te aha mātou ko tōku reanga, ko oku hoa, e kore mātou e tuku i te reo kia mate. Nō reira, kei reira tētahi puna tāngata whakamomori ana, e hemo ana mō te oranga o te reo. Nō reira, kāre au i te kite i te mō rea reatanga kia mate. Ei tāna, kei te rangona, kei te kitea o ki te reo ki ngā pai pāpā o Pāpori. I nāi nei, kia kā mai te pauka whakāta, he reo Māori i reira, kia tangi mai ngā waiata rongonui, he reo Māori i reira, kia kite i ngā kiriata, ngā pakiwaituhi i te ipurangi, he reo Māori i reira, tai no atu ki te ao o nāia nei, ki te pai Pāpori, he kai whakaaweawe, kai whakaaweawe pai Pāpori ngā social influences, reo Māori. Nō reira, i roto i tēnā, kei te tino kite i te ora o te reo. Te aua nei, ei tāna, kei te tino rata te unga tauiwi ki tō tātou reo. He nui te hunga Pākehā e hiahia mai ana ki te reo, e kite ana i tēnā. Taku mōhio, e harau i te mātanga ki ngāta tauranga, engari taku mōhio kei tērā takiwā tonu. Ko te rerekētanga i ngā tau te kaurua, te kaupea. I ōna wā ko ngā pakeke, aua pakeke rau atu e whaiwhai haere ana i te reo. Ka whakawhānau tamariki, ka tuku nā rātou ki ngā kohanga reo me ngā kura kaupapa ka pakeke mai e rā tamariki ana ka whai wā ngā mātua ki te ako i te reo. I nāia nei, e heke ana tērā pakeketanga. Ko tēte i kaupapa e aki ana i te reo ki ngā kura auraki ko te au o te reo. Ko te tō mai i te hunga kaiako, kaore o rātou wheako i te ao Māori, i te reo Māori, ka tō mai, ka hoatu he wheako, mā tēnei kaupapa o te ahu o te reo, ana ka āhua ngā wari haere, te ngākau, te manawa, te hinengaro, me te arero, ki te tuku i te reo i a rātou e whakaako ana. Akoa ngā apa, kaua e wai o kia tino matatau koe ki te kōrero, tukua te reo, kia rere. Iruere rerukura, te reo o te uru. Ko te reo